Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 6 December 2021. Okondedwa, mmawa wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa Daniel 5, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 6. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, tsiku lina mfumu Belisezara anakonza phwando lalikulu la akalonga ake 1000, ndipo anamwa vinyo pamodzi ndi iwo. Pamene Belisezara ankamwa vinyo, analamula kuti ziwiya zagolide ndi zasiliva zimene Nebukadinezara abambo wake anakatenga mnyumba ya Mulungu ku Yerusalemu zikatengedwe, kuti mfumu ndi akalonga ake, akazi ake ndi azikazi amweremo. Choncho anabweretsa ziwiya zagolide zimene anakazitenga nyumba ya Mulungu, ndipo mfumu ndi akalonga ake, akazi ake ndi azikazi ake anamweramo. Akumwa vinyo, anatamanda milungu ya golide ndi ya siliva, ya mkuwa, chitsulo, ya mtengo ndi chimwala. Mwadzidzidzi zala za dzanja la munthu zinaonekera ndi kulemba pa khoma pafupi ndi choyikapo nyali m'nyumba ya mfumu. Mfumu inapenyetsetsa dzanjalo pamene limalemba. Nkhope yake inasandulika ndipo inachita mantha, nkhongono zii, mawondo gwedegwede. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tidzalingalira pamutu onena kuti chibwana sachita ndi zinthu zokhudza Mulungu. Ngakhale mutakwiya bwanji, kaya mutakondwa cha mtundu wanji, musadzayerekeze kuchita zinthu zokangana ndi Mulungu. Langizo la mphamvu kwambiri. Ameni. Okondedwa, lingaliro la kulemekeza Mulungu pakati pa anthu likunka lifokerafokera kamba kakuti chikunja chayamba kuchuluka, kamba kuti anthu ena ayamba kudzimva mwina nayesa ngati kuti mwinanso Mulungu akhoza kutangwanika nawo nawapatsa iwe ulemu. Koma no, mmawa wa lero ndimafuna ndikambe nanu okondedwa kunena kuti Mulungu adzakhalabe woposa, adzakhalabe Mulungu. Kopanda ife, iyeyo ndi Mulungu. Kopanda wina aliyense, iyeyo ndi Mulungube. Ndipo pokhala iye wolenga kumwamba ndi dziko lapansi, afunika ulemu wonse timpatse Mulungu ameneyo. Ameni. Ndi chifukwa chake mwina mukhoza kukumana ndi nyengo ina imene ikhoza kupangitsani kupsa mtima kwambiri ndi muchita chibwana chomakamba ndi Mulungu mwamasewerasewera. Yehova salola zibwana, akhoza kudilizani mosavuta. Olo kapena mwina mukhoza kukondwa kwambiri zedi, muchita zinthu zachibwanabwana pamaso pake. Ndimati nkambe nanu, sikuti akhoza kunena kuti ayi, poti awo anakondwetsa ndi achita izizi tamve. Aa, Mulungu amafuna ulemu wake popeza iye ndi wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Tiye tivomerezaneni, kunalibe kena kalikonse ku dziko kuno kopanda Mulungu. Nchifukwa Mulunguyi akufunika ulemu. Ameni. Okondedwa, palibe munthu amene adalimbana ndi Mulungu iye ndikupambana. Izi sizitheka. Ameni. Alipo anthu amaganizo ombwambwana, omaganiza ngati kuti akhoza kukangana nchauta iwo ndikuwina. Kulibe. Chauta ndi Chauta, ndi opambana mu zonse zake. Akhoza kuseweretsa zake, anthu akhoza kuchita zamasewera, koma sadzapambana konse mu nyengo ina iliyonse ya zinthu za anthu ndi Mulungu. Amene adzakhalabe opambana ndi Mulungu. Iyeyo ndi amene adalenga ife. Kopanda ifeyo iye akhoza kupezeka kobe, koma kopanda iyeyo ife sitingapezeka kobe. Ndichifukwa tidziwe nyengo zonse kuti wamphamvu woposa wina aliyense ndi Chauta, amene anafunika ngakhale zake zokhudza iyeyo tizisamala ndi kuzilemekeza. Ameni. Okondedwa, zinthu zonse za Mulungu zimafunika kuzipatsa ulemu ndi kudzichepetsa wekha munthuwe. Ngati suzimvetsa, nkwabwino kupewa koposa kulimbana nazo kapena kuziseweretsa. Zokhudza Chautayi, abale wanga, zokhudza Mulunguyi, abale wanga, tiyeni tizizipatsa ulemu. Ndipo ifeyo podzidziwa ndife anthu olengedwa, ngakhale titakhala Audindo wanji, ngakhale titakhala wanthu odziwika bwanji, ngakhale titakhala anthu achuma bwanji, ngakhale titakhala wanthu olandira kena kalikonse mdziko muno, koma pa Mulungu pa tiyeni tonse tidzichepetsa. Ndipo zake za Mulunguyo mwina nkutheka inuyo malingana ndi background yanu simmatha kuzimvetsa, koma ndakakupemphani kuti ichi chokha mumvetse, chakuti kuli Yawe kumwamba ngodabwitsa, amene adakulengana, amene andilenga, amene iyi ngofunika ulemu. Ngati zina za iye simuzimvetsa, yankhalani chete, koposa kuti muzilimbana nazo kapena muzidziseweretsa. Iye sadzapanga entertain minyozo ingabwere kwa iye, sadzapanga entertain zibwana ndi kuseweretsa zake za iye, sangapanga entertain, asizimatheka. Ndi Mulungu ofunika ulemu wake. Ameni. Mutu umenewo ukubwera, okondedwa, chifukwa cha mawu amene tawerengawa. Daniel chapter number 5, malemba akuti mfumu Belisezara idapanga mistake. Iyoyo yakoza phwando, yatenga akalonga ndi ena otero, ndiye ikukumbuka za zimene Nebukadinezara kholo lake lambuyo omwe adachita, kuti muzaka zapitazo adakagonjetsa Israeli, adakatenga ziwiya za siliva ndi za golide zimene zimapezeka mnyumba ya Mulungu ku Yerusalemu, zimene Nebukadinezara adangozisiya mu nyumba ya milungu yake. Sidamveko mbiri ya Nebukadinezara kuti adazigwiritsa ntchito, ayi. Koma iye aukatenga zimenezo ndi kudzamweramo vinyo, kudzachita nazo chibwana, kudzaziseweretsa iye ndi azikazi ake ndi akalongawo ndi azikazi awo ndi kumamweramo vinyo. Okondedwa, padalibe mneneri amene adabwera kudzayankhula mawu, ayi, koma kuti yekha yekha Mulungu adavumbulutsa dzanja lake ndi kulemba pa khoma pafupi ndi nyali kuti aone ndithu ndi kuwerenga mawu olembedwawo. Okondedwa, zidapereka mantha kwa iye, ndipo ndikutsimikizika mtima ine kuti adadziwa kuti aa, lero lokhalokhali zatani? Masiku onse vinyoyi timamwa, koma lero lizakhala bwanji kuti tangomwa vinyo motere? Koma mpaka na dzanja kulemba khoma, adazindikira kuti zikho zimene tagwiritsa ntchito sizidafunika titero, zidaonetseradube mphamvu ya mwini wake zikhozo. Salola chibwana. Ameni. Salola chibwana. Mmawa wa lero ndimati mwachindunji ndikambe nanu, abale wanga, kunena kuti anthu fe timakumana ndi nyengo zosiyanasiyana, zina zokondweretsa, zina zoti bowa, koma ndimati ndikudandaulireni mawu lero, muzimene zizi ngakhale zitakupezani, mudzikumbuka kumsungira Mulungu ulemu wake. Kaya mwaphinjika chimtundu wanji, kaya mwakondwa chimtundu wanji, za Mulungu zinafunikabe kuzipatsa ulemu. Phunzitsani pakamwa panu kukamba zoona za Mulungu ndi za ulemu za Mulungu. Phunzitsani mitu yanu kulingalira zabwino ndi za ulemu kwa Mulungu. Sikuti Mulungu adzanena kuti ayi, munakondwetsetsa, ndikumvetseni kuti mwachita masewera otere maso panga, ayi. Zonyoza Chauta sadzazisekerera. Ndi chifukwa chake, okondedwa, musavomere nyengo ina iliyonse ikupangitseni kuti mugwire live wire, ikupangitseni kuti muyambane ndi Chauta. Zake za Mulungu zinafunika kuzipatsa ulemu. After all, inu opempheranu mukudziwa kuti Mulungu ngwamkulu, mukudziwa Mulungu ngopambana. Munafunika inu mudzimulemekeza, mudzichita zinthu zompatsa ulemu Mulunguyo. Dzina la Mulungu musamaliseweretsa, ayi. Zake za Mulungu musamaliseweretsa, iyayi. Mulungu ngopsa kwambiri zedi. Masiku athu ano akhala ngati akupangitsa anthu kuti mantha apa zake za Mulungu adzikhala ngati akuchoka. Tinawo masiku ano anthu amene amachita zisawawa mtchalichi. Tinawo anthu masiku ano amene zokhudza Mulungu amaziyankhula mwachibwanabwana. Amayankhula mopanda ndi sense nkomwe kuti akumutchulayotu ndi amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mwina ndiganiza amakhala ngati akuyiwala kuti ngakhale moyo wawo umene uli mdzanja lake la Mulungu, atafuna kupwina Yehova akhoza kutseka moyo wawo mosavuta, atafuna kusokoneza kena kalikonse sizingamtengerenso nthawi yayitali. Ndi Mulungu woopsa, ndi Mulungu wodabwitsa. Ndifuna ndikambe nanu okondedwa, mpatseni ulemu Mulungu, mlemekezeni Mulungu. Nchifukwa wina aliyense ngakhale wopemphera, chinthu china ichi chimene afuna adzichita nthawi zonse ndi kulemekeza Ambuye. Mkuluyu sadalemekeze Mulungu, akutamanda milungu yake, akukweza zake, kuyiwala kuti palibe milungu ina mdziko imene idzaposa Mulungu. Mulungu safuna chibwana ayi, akufunika ulemu wake. Iye anangokondwetsetsa mpaka ndayankhula mawu oterewa kwa Mulungu. Izi mudzichita na anthu anzanu kaya, osamachita nchauta ayi. Mulungu akufunika ulemu wake, mpatseni ulemu. Mfumu Belisezara sidalemekeze zokhudza Mulungu wa Israeli. Mwina kapena amaona kuti nanga sinangano kubwera kwa zikhozo zikusonyeza kugonjetsedwa kwa Aisraeli, nde mwina amaganiza kuti popeza Aisraeli adabwera kumenekoko nde kuti no Mulungu wawo sadagonjetsedwa. Yeti si choncho ya ayi. Mutu mwanu lero muyambe kuyenda kuti Mulungu ingwa mphamvu, ndipo zake za Mulungu sizimafunika chibwana. Ndimati ndikapitani nonse amene mwina ka m'maso mwanu mukutsekeka chifukwa cha zimene muli nazo mdziko muno, chifukwa cha zimene mwakhala mukuziona, kuti mmatha kuyankhula modutsa malire zokhudza Mulungu, mmayankhula modzipopa kwambiri zokhudza Mulungu, mmachita chibwana zokhudza Mulungu. Lero mudziwe Yehova safuna chibwana pa zake, Yehova afuna ulemu pa zake. Musamfaninitse Yehova ndi milungu towumbati ayi, ndi Mulungu woopsa kwambiri, ndi Mulungu woopsa kwambiri zedi. Amene chachiwiri ndi chokondedwa, munthu wina aliyense anafunika adziganiza za kumene akuchokera ndi za kumene akupita, kuti kopanda mphamvu ya Mulungu akhoza kukhala ndani. Musamatengere zinthu usual ayi. Mulungu ndiye mwini zonse. Kaya mwina simudziwa chimenezi, komabe munafunika mukhale nako kulingalira kwakuti Mulungu yemweyo amene adakwanitsa kuchita zina m'mbuyo ndi yemweyo akhoza kuchita zinthu pano, ndi yemweyonso adzakhala nachita zinthu kutsogolo. Information iyi adakayimvetsa kwambiri anali ana a Israeli, komano awa samazimvetsetsa. Mwayichi adakati sakuzimvetsetsa motere, akadangotengera history chabe kuti kodi ana a Israeliwo amene adabwera ku ukapolowa adachokera kuti, zidakhala bwanji ndi moyo wawo. Akadaphunzira mchimenecho, akadaphunzira mchimenecho akadapewa izi. Koma chifukwa sadalingalireko za chimenechi, sadayang'ane mbuyo, kodi tikukatenga zikhozi nzandani, anawo angakuti bwanji tilole kuti history tiphunzitse. Sadatero, adakangotenga mwachinkondwakondwa, adakagwira nazo zosagwira. Ndimati ndikambera nokondedwa, chibwana saguguza maliro, omakhala mulandu. Popeza mukuchita mfulumira muzanu, muphonyana ndi zina zimene zidakuphunzitsani mpaka namukafika kuti mwalakwa ndithu. Nde munthu ukalakwa umaona ndithu zotsatira zakulakwa kwako. Taphunzirani mmoyo uno, chikuchitika nchiyani? Zikhoza kuphunzitsani zimenezi kuti enanso atachita masewera ndi Mulungu amene adaona ziti zidakhala bwanji moyo mwawo. Nanga inuyo amene mukuchita lero lino, kodi mukapanda kuphunzira ziyenda? Adachita chibwana ndi za Ambuye izi. Ndimati ndikamena nonse amene mukunyoza za Mulungu, okondedwa, mudziwe sindinu oyamba. Alipo anthu ambiri sadasamale za Mulungu, adachita chibwana ndi za Mulungu, adayimba nyimbo zonyoza Mulungu, adapha aneneri a Mulungu, adachita zambiri zoyipa mdziko muno. Koma ndimati ndikambe nanu, sadapambane, sadapambane. Miyoyo yawo idasakadzika mosayenera. Inunso abale wanga, musadayambe masewera ndi dzina la Chauta, chonde chonde lingalirani mozama, Mulungu ndi ndani? Mulungu ndi woopsa. Musapuse tu masiku ano ndi mmene mwina anthu achita za Mulunguzi. Zimaoneka ngati kuti za Mulunguzi zapangidwa devalue ndi mmene anthu akuchitira. Dzina la Yesuli akuliseweretsa nkumene lozibwana. Koma no, passage iyi itiphunzitse kuti Mulunguyi safuna mbwerera. Mwina zimene zikuchita masiku anozo wangokoma mtima chabe Ambuyeyi, koma sikuti akusangalala nazo. Anthu ambiri dzina la Mulungu alitengera pa mgongo, alitengera masewera, akuchita zaumve zambiri na amatchulanso dzina la Mulungu amene ndimatiti kapena anu mawolero. Mulungu ndi wodabwitsa koopsa ndipo salola chibwana. Ngwachifundo ndikuvomera, komanso salola masewera. Sizitheka, sizimatheka, sizimatheka. Sadaphunzire awa, anti sadaphunzire nena kuti kodi nanga atate wake Nebukadinezara nchifukwa chani nayenso vinyo ankamwa, samagwiritsa ntchito zida zimene zizi? Chifukwa chani? Mwina kamantha amene kamampeza ndithu. Ndikaona mmene ana Aisraeli amachitira, ngakhale tikuona ngati tagonjetsa, koma mbiri yawo yachabe. Awawa kusali kwawo kuli Mulungu ngoopsa ndithu, izi zedi zilekeni. Koma awa amadzereza ngati ndi aduli kaya zidalaka. Okondedwa, kuphunzira nkwabwino, kumathandiza. Chomaliza, abale wanga, Mulungu sadzalolera kuti chibwana chipange overcome ukulu wake. Sikudzatheka. Ameni. Sadzalolera kuti masewera apange overcome ulemerero wake. Ayi, sidzatheka. Adzayika full stop ndithu kuti awa ndiye malire achibwana awa, awa zafika apa. Pali line imene sungadutse munthu, kaya utachita masewera cha mtundu wanji kwa Chauta, ilipo line imene sizidzatheka kuti munthu adutse. Zidzatheka. Mulungu adafuna kudzulula yekha mu nyengo iyi kuti moti pa zanga za ine inu muzitamanda milungu ina, pa zokhudza zinthu zopereka ulemu kwa ine inu nkumagwiritsa ntchito molakwa ndi kumatamanda milungu ina, ine ngati Mulungu sindidzavomera kuti zichitika. Dzanja lake lidalimba khoma chimwene ndikupereka mantha kwa anthu amenewa kuti alili kukwiya kwa Mbuye. Unena kwina, Yehova amakwiya ndi wonse ochita zake molakwika, otengera zibwana zake za Yehova. Moti ndimati ndikambirana nonse amene mumadzitchula ndinu anthu opemphera, ndinu Akhristu, samalitsani ndi kupereka ulemu wonse kwa Mbuye. Musatengere chibwana zimene mutchula za Yehova. Yehovayi amayika full stop pa zinthu zonse zimene zinyozetsa ndi kupeputsa dzina lake. Sadzalolera kuti masewera, zibwana zipente molakwika dzina lake, zikhale ngati zili pamwamba pa dzina lake. Sizidzatheka ichi, mufune musafune, sizingatheke, sizingatheke. Yehova ulemu wake sagawana ndi wina aliyense, ichi mudziwe. Ananga bwanji abusa, anthu ambiri achita zibwana ndi Ambuye? Dikirani, kumwamba kuyika full stop pa zonse. Sungavomereze, sizingatheke. Mudzaona ndi maso anu, olo kapena tikazindikira bwino patsogolo. Koma Yehovayi sadzavomereza. Palibe munthu amachita masewera ndi za Ambuye iye nkupambana, sidzatheka. Palibe munthu amachita mbwerera ndi za Ambuye iye nkuoneka duli, kulibe. Amayika full stop ndithu. Mfumu idadzidzimuka, yego, chachitika nchiyani? Mwamwera muzikho za Yehova. Woyenera ulemu simudampatse ulemu, oyenera kumvera simudamumvere, oyenera kumgonjera simudamugonjere. Munadzika malo olakwika. Yehova ali pamwamba, adzakhalabe pamwamba pa wina aliyense. Munadzitengera pena, munadzikweza. Yehova akuyika full stop ya machitidwe anu. Simudzakweza mpando wanu kuposa Yehova, sikudzatheka. Dzichepetseni kudzanja la mphamvu la Mulungu ndi kupereka ulemu kwa iye ngati Mulungu. Wina aliyense wopemphera koma wosapereka ulemu kwa Yehova ndekuti akunama. Munthu wina aliyense anafunika adzigonjera Mulungu. Olotu inu amene simupemphera, ndimafuna ndikambe nanu. Adakulengani nchauta. Mwina mukuchita izizi kamba kakusankha kwa mtima wanu, koma ndimati ndikambe, Mulungu sadzati ayi adachita kusankha, ndi adzakulangani ndithu, chifukwa iye akufuna zolengedwa zonse zitamande ndi kulemekeza dzina lake. Ngati simungathe kuphunzira monga mwa Baibulo, phunzirani monga mwa zolengedwazi. Mupeza kuti alipo wina wamphamvu ameneyo anafuna timulemekeze. Ngakhale zikhalidwe zathu zimatiphunzitsa kuti kumwamba kuli Yawe, ndipo ameneyo anafunika ulemu wonse. Mpatseni ulemu, osamachita zibwanayi. Taphunzirani Yawe afuna chiyani poti adatilenga, adatilenga kuti tidzitani moyo wathu ngati anthu. Koma kuchita naye zibwana Mulungu ameneyi sakhala chete. Sikuti mkamamtosatosa Yehovayi nkumakhala ngati palibe chikuchitikirani, nkuti akukuopani. Ayi, akungoleza mtima. Iye safuna zibwana, afunitsa tonse timgonjere ndi kumpatsa iye ulemu. Tidzichita zonse ndi kumakhala mdziko muno molemekeza ndi mopereka ulemu ku dzina lake. Ngati si choncho, okondedwa, adzayika full stop ya zonse. Mfumu iyi idaona zosaona, kumapeto kwake ufumu wake unatha, adaphedwa, wina ndikutenga utsogoleri wake. Ndimati ndikambe nanu, kuyambana ndi Chauta kudzakutengerani zambiri pa moyo wanu. Kuyambana ndi Mulungu kudzakuonongerani zochuluka. Chimodzi chimene musadzachite m'moyo mwanu, abale wanga, ndi kuyambana nchauta. Palibe munthu angasemphane ndi Mulungu napambana, kulibe. Musalole zokumana nazo zikupangitseni kuthothoka ku chikondi cha Mbuye, zisakupangeni kukugwiritsani zosagwira mpaka nakufika koyambana ndi Mulungu. Ayi, simungakhale munthu panokha kopanda Atate. Ayi, mgonjereni Ambuye nyengo ndi nyengo, dzichepetseni kwa Ambuye, mumvereni Ambuye, yendani m'mawu ake, ndi zofunika. Mukamakondwa, kondwani momvera Mulungu. Mukamani nyengo ya chikhumudwitso, ilandireni momvera Mulungu. Mkena kalikonse kochita inu ndine pa dziko pano, tizikachita mogonjera Mulungu ndi moopa Mulungu ndi momvetsetsa. Ife tiyenera titsatire zonse zimene Mulungu anena. Umenewu ndiye moyo wa ife tonse okhala pansi pano, tinafunika titero. Musadzipatule kuti inu nokha simufunika kumvera Ambuye. Ayi, inunso, inuyo munafunika mugonjere Mulungu. Andife tomwe abusa, inde, munafuna mugonjere Ambuye. Mukayambana nchauta, inu simungawine ayi. Dzichepetseni kwa Ambuye, yendani monga mmene Mulungu afunira. Sikupusa kulemekeza Mulungu, ndi chimene chitisunga. Adakalemekezabe za Ambuye mkuluyu, mathedwe ake sakadatere ayi, koma kamba kakuti adachita masewera ndi za Mulungu, chidamuonekera ndi chimene sichidafunika chimuonekere. Inunso ngati mukufuna kuyenda bwino mdzikoli, khalani pa ubale wabwino ndi Ambuye, mulemekezeni. Koma ngati mukufuna muone zosaona, pirizani mwano mukuchitawo. Ndithu mbamba mtherati mudzaona zosaona ndithu, chifukwa palibe munthu adalimbana ndi Yehova nkuwina. Alipo ena akutangwanika kusintha malamulo a Mulungu, alipo ena akutangwanika kutsutsa mawu a Mulungu. Tabadikirani, Yehova aliko kumwamba, adzayika full stop ya zimenezo. Ndi Mulungu ofunika ulemu, ndi Mulungu ofuna kumumvera. Ngakhale pa zake, zipatseni ulemu, iyeyo adzakudalitsani. Mmawa wabwino, ndipo Ambuye akudalitseni pamene mukupanganso lingaliro lanu lero lino lakugonjera Mulungu ndi kusamala zake, osachita monga mmene mfumu iyi idachitira. Ambuye akudalitseni. Amen.